Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali pacang nglaksanayang moratorium alih fungsi lahan produktif ring kawentenan akomodasi pariwisata. Yadiastun katureksain lambat, pamargi inucap wantah panampen wusan banjir ageng, saha nambakin sayan rusaknyane kawentenan palemahan Bali. Indike inucap kawedarang pangurati ekonomi Wiraguna Bagus Oka, nanging ring pamargin moratorium inucap kakantenang pacang nibenin pakibeh, utamannyane indik kawenangan, mawinan wenang alih fungsi lahan rawi mangkin kantun munggah ring pemerintah pusat. Pamargi inucap patut kautsayang becik pantaraning pemerintah provinsi miwah pusat ring sajeroning nelebang moratorium inucap. Tios punika, muatang regulasi sane tinas, mangdane pamargi pemerintah pusat saha provinsi sida anut adung. Pakibeh selanturnyane indik nyelehin pamarginnyane, mangdane becik tur maning anutin tetujon. Panyarengan kramane ring sajeroning ngwetuang moratorium punika taler dahat kabuatang. Sakewanten, paikatan dane durung ngwedarang selah pamargi nglintangin Otoritas Khusus Pariwisata Bali. Namun ini ada solusinya. Solusinya, karena ini memerlukan tantangan dan perjuangan yang demikian ketat dan erat, dan fokus serta konsisten, solusinya adalah yang pernah yang saya tawarkan adalah Bali harus diberikan otoritas khusus pariwisata Bali, khusus pariwisata Bali, yang tiga pilar itu. Pilar investasi, kewenangan investasi dari luar, kewenangan mengatur keimigrasian, sehingga tersaring wisatawan asing maupun wisatawan domestik sesuai dengan Tri Hita Karana atau local wisdom Bali. Yang ketiga, pilar yang ketiga tidak kalah pentingnya adalah pintu masuk Bali seyogyanya diberikan sepenuhnya kewenangan kepada provinsi untuk memastikan visa on arrival sebagai salah satu pendapatan yang besar, sehingga APBD Bali tidak lagi tergantung pada APBN dari pusat. Kita sudah bisa punya kemandirian. Mengingat sumber daya alam Bali sangat terbatas, hanya tergantung dari pariwisata. Saya kira itu. Manut dane, nenten nguratiang pawangunan ring genah sane becik inucap sampun mamargi duka riin, sane ngawinang pamurugan inucap mamargi sistematis saha masif. Sane ngawinang bencana nenten sida katambakin becik. Punika mawinan, banjir ageng Galai Lintang patut dadosang peplajahan majeng krama Bali, mangdane digelis matangi. Andika, Bali TV.